dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsaritatayo ita a sardam, ubbing, a pakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagutmi kadakayo. Ala, ubbing, dumngegkayo. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Kalding ken ti Agkabaw a Nuan. Idi un-unana a panawen, ubbing, adda taraken dagiti agassawa nga agduduma nga ayup. Pusa, aso, kalding, manok, nuang, ken dadduma pay. Ni Nuang ti kalakayan kadagiti tarakenda, ta isu ti kaunaan a tinarakenda. Iti maysa nga aldaw, ket Hey! Nita, nagtugawen ti loko a Nuang. Hey! Hey! Ay, nabannog man ngatan. Hey! Yan-anusmon a, Nuang. Masapul a leppasenta ti ar-araduenta. Ay, awanen. Talaga nga inyiladnan. Andi, lakay! Umayka manganen. Wen, baket! Umayakon! Ala, umayka ngaruden, Nuang. Ay, kasano a malpas? Ket naglaka metten a mabannog ti nuangta. Baket? Ania? Ay, talagan saan a kapsuten ti nuangta, a. Lakay met ngaminen. Dina siguron kabaelan ti agarado. Wen ngarud. Ay, diak met mapilit. Ta no intugawnan, saanen a tumakder. Uray kasano pay ti panangbautko. Ket kasano ngaruden? Panagtatalonen, lakay. Masapul a makaraeptan. Innakto kasarita ti kumparek, ta bulodek pay la tay nuangna. Maasianak met ngaminen iti nuangta. Diak kayat a piliten, ta amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Lakayka talaga, Nuang. Dimon kabaelan ti agarado. Oh, dinak uy-uyawen, sika, Kalding. Ta lumakaykanto met. Saanak a lumakay. Nuang laeng ti lumaklakay. Sika laeng. Lumakaykanto met, Kalding. Saan. Nuang laeng ngarud ti lumaklakay. Agangkitka payen, Nuang. Awanen, dandanin ti apitmo. Sigurado a partiendakan dagiti amotayo. Kaasika met. Inka laengen aglemmes idiay karayan. Unay metten ti panagsasaom, Kalding. No ania ti nagbasolak kenka, pakawanennak metten a. Nagtangsitka iti kallabes. Ita, Agpulloka met laengen. Sika met la ti makagapu no apay a sinangdoka idi. Nagtangsitka ngamin. Ngem nupay kasta, agkiddawak latta iti pammakawan. Balsenka pay nga umuna, a. Sakanto pakawanen, Nuang. Oy, Kalding, aniat katkatawaam? Wen ngarud, Kalding, aniat katkatawaam? Nuang, nakitak a natumba itay. Ha? Nakapsuten ni Nuang, lakayen. Sigurado a partiendanton daydiay. Ta saanen a makatrabaho. Kaasi met ngarud ni Nuang. Sa pay nakasingsingpet. Wen ngarud, meow. Kanayonnak pay nga isakay idi iti bukotna. No dakayo a, ngem siak, kabusornak. Kasano ket surdoka met? Kanayonmo a sut-ilen, isu a pasaraykamaatennaka ni Nuang. Wen ngarud, ngem tumarayak met a dagus. Pagkaritna dagiti sarana, ngem adda met sarak a. Ilabanko kenkuana no kasapulan. Nangruna ita ta nakapsuten. Mangankan, Nuang, wen? Inyabaykon kenka ti kanem. Mangankan tapno pumigsaka, a? Ay, kimmusim payen toy Nuangmi. Isu a kimmuttongan. Ala, panawankan. Manganka, ha? Dika agdanag. Ta saanka pay la a pagaraduen. Aginanaka pay laeng, Nuang. Mabiit man laeng. Ikkatek laengen dayta talim. Apay ngay nga inikkatmo ti talina, lakay? Amangan no umadayo. Saan met siguro, Dina. Agkakapsut ti nuangta. Saan a makaadayo daydiay. Lakay. Maasianak ngamin. Isu nga imbuloskon a tapno makawayas. Ala, bantayanta ngarud, tapno saan a makapanaw. Adda madmadlawmo ken ni Nuang? Adda, aso. Meow. Kasla maikulkulang no kasarsarita. Wen ngarud, ken kasla managlilipaten. Wen ngarud, ta no kua, damagenna pay no asino a. Meow. Agpadata, pusa, damdamagenna no ayan dagiti kakabagianna. Agam-amangaw sa metten ni Nuang. Ala, kasaritata latta, pusa. Andingayenta diay gayyemta a Nuang, ta nakasingsingpet kadata. Wen, aso! Gayyem Nuang, apay nga agsangsangitka? Ay, agyamanak ta nagpakitaka kaniak, nanangko a Nuang. Ala! Siak ni Pusa, gayyemko a Nuang. Ay, saan aya a sika ni nanangko a Nuang? Saan! Siak ti gayyemmo a Pusa. Sapsapulek ni nanangko a Nuang. Kunana a subliannak ditoy, Ngem imbatinak metten. Pinanawannakon ti inak a nuang. Dinak kaykayat ti nanangko a nuang. Nanangko. Ala, ubing-ubing metten tay gayyemko a nuang. Awanen. Agkabawan ni nuang, pusa. Ala, dimo ngarud katawaan a, ta kaasi met. Dida pay la ngamin partien dayta a nuang. Awan met laengen ti serbina ditoy kataltalonan. Ta saan metten a makatrabaho. Ala, dika la maasian iti gayyemtayo a nuang, sika Kalding. Saanko a gayyem dayta a nuang. Kabusorko dayta. Innak sapulen ti nanangko a nuang ken tatangko a billit. Mapukpukawda ngamin. Saan a billit ti tatangmo. Nuangka. Ay wen, nuangak gayam. Awanen. Talaga nga agkabawen dayta a nuang. Wenno, agbagtit pay ketdi. Wa. Awan serbimon, nuang. Partiendakan iti mabiit. Kasla awan iti bukodna a panunotmi. Maikulkulang. Gundawaykon daytoy. Balsekon dayta a nuang. Heh. Diak malipatan ti inaramidna kaniak iti kallabas. Presko pay la iti panunotko daydiay nga inaramidna. Ti kunam, kabutengka, nuang? Ha? Saan a pulos? Oy, Kalding. Apay a nagkaritka ket nagbassitka? Uray bassitak a maidilig kenka, ta napigsaak. Kabaelak ti makisinnangdo kenka, nuang. No kasta ngarud, kastoy ti rumbeng kenka. Annayko, awananka iti bain, nuang. Ay, sinangdom ti tianko. Ay, nagsakit. Oh, sige, lumabanka. Kunak man no kabaelannak. Awananka iti bain. Ay, traidorka. Kinellaatmo ti nangsangdo kaniak. Wa! Sige, lumabanka. Ipakitam ti kinaturedmo, Kalding. Ay, talaga, dika atrasan. Awan, nagbassit ti karkaritmo a saram, Kalding. Ha, sangduenka manen. Diak malipatan a talaga daydiay nga inaramid ni nuang kaniak. Isu a masapul a mabalesko dayta a nuang. Asitgakon iti lumnakna. No kasta, nakitamon da nanang ken tatangko a manok? Kabawka talaga. Ti la ibagbagam. Nalipatam manen a nuangka. Nuangka, saanka a manok. Ay, wen gayam, nuangak. Ala, darasem ti magna, nuang, tapno makitamon da nanang ken tatangmo. Sige. Kadi pulsanam ita, nuang. Innak ilemmes idiay karayan ni nuang tapno matayen. Dida met la ngamin partienen. Isu a siak man laengen ti mangipamuspusan iti ipapatayna. Awan metten tay nuangta. Wen ngarud, itay pay la sapsapulek, ngem talaga a diak makita. Ken uray ti Kaldingta, mapukpukaw met. Ania? Ala, addan sa metten agaagab ditoy lugartayo. Masapul a makitak dagiti tarakenta. Agbatika ditoy balay, ha? Kaduaenkan a, lakay. Saanen. Agbatikan, ta amangan no mabannogka. Siak laengen ti rummuar. Sige ngarud. Sika ti makaammo, Andy. Agannadka, ha? Sapay koma ta masarakam dagiti tarakenta. Dandanitan iti karayan, nuang. Adda da nanang ken tatangko dita. Wen, Nuang. Addada iti nauneg a bassit ti karayan. Aglanglangoy daydiay. Nagalis a. Kabaelam dayta. Sika pay. Iduronkon san ni Nuang. Ha? Ania daydiay? Nagdakkel nga uleg. Kamao diay, anak. Nakakitaak met laengen iti taraonko. Ha? Ania a taraon ti bagbagam, uleg? Sika, a. Asino pay koma, Kalding? Saan. Saan. Kaasiannak, uleg. Ni Nuang laengen ti kanam ta lakayan. Diak kayat. Dakkel unay ni Nuang. Marigatanak a mangalimon kenkuana. Sika ti kayatko nga alun-onen, Kalding. Saan, mi, Nuang, tulongannak. Alun-onennak kano ni uleg, mi. Nagalis a talaga ti dalan. Ay, oh! Pinandagannak, Nuang. Nuang, dimo pandagan ni Kalding ta alun-onek dayta. Bumangonka, Nuang. Dika bumangon, Nuang. Pandagannak laeng. Anusakon ti mapandagan. Basta dinak maalun-on dayta nga uleg. Nuang, bumangonka dita kunak. Makaturturogak. Iturogko pay. Sige, Nuang. Iturogmo laeng, Nuang. Nuang! Kalding! Ha? Ayanyo? Ha? Nuang! Ni amomi, mi. Adda tao. Pumanawakon. Ditakayon. Mi. Agyamanak, mi. Nuang, umaykan ta mangantan, mi. Pakanennak, Kalding. Wen, ta insalakannak iti pakaisagmakak koma. No saan a gapu kenka, nalabit, inalun-onnakon daydiay nga uleg. Kalding. Mi, pakawanennak, gayyem a Nuang. Pinagpanggepanka iti dakes, ngem sika met gayam ti mangisalakan kaniak iti peggad. Kalding. Mi, sorry, a. It's okay. Manipud ita, aggayyemtan. Ken taripatuenkan, Nuang. Kanayonkan nga ikkan iti foods mo. Ay. Ikarik dayta. Promise. Manipud idin, ubbing, nagsingsingpeten ni Kalding, ket isu payen ti makakaadda a mangtartaripato ken ni Nuang bayat ti panagkapsutna. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Jenna Almoite Diaz iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng, a saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.